No te vayas. Che, pero... Ahí termina el video, chao. ¿Puedo apagar? Porque no puedo hacer nada. Porque está bueno y no puedo lograr las dos cosas al mismo tiempo. Afectivo, yo tendría que comprar cosas, pero no tengo. Lo dejé de acelerarlo, que no te calles, hombre. Tenés que pasar despacito, pasarlo despacito. Hoy me dio contento para jubilarlo. No, ahora tengo para hacer milanesa. Después capaz que... No sé. Claro. ¿Qué pasa? ¿Listo? No, me dejo un poco y otro día voy. Algo habrá. Toma. Muchísimo, sí está. Voy a hacer. ¿Lo ves si voy a poder? Listo, chao.